Edu. Who be that? Edu, na Sabinus, Sabinus. This man. Oh, okay, Sabinus. Wetin happen? Where you dey now? I don reach house now. You still dey there? I dey Obi Cubana backyard now. We just chop the last rice finish. Just now? Yes. Where the money wey I pick, wey I tell make you hold for me? Ah, We just pray. I spray am back now. I spray am back. Jesus! You don spray am? Think say you dey wise. Yes. I don't understand. Edu, you spray money wey I pick. You were not informed too. See, Sabinus, I bin wan feel big and rich like Obi Cubana na, Chief Priest and Joey Zaza dem. You be wan feel among with Joey Zaza dem. Yes. Okay. The money wey Joey Zaza spray, him pick am. Chai. Edu, money wey I wan pay transport from Anambra to Lagos, he spray am. Only you waka Where you dey now? Na only me remain for Obi Cubana compound. Baba, just tell you say I dey house now. Eh? I follow that big motor wey bring cow for Cubana Chief Priest go. Yes. Yes, I just enter with them. You follow that bus wey bring cow for Cubana Chief Priest. Yes. God will see us. Edu, Edu don cut call o. Edu, Edu leave me for Anambra. We must learn a lesson. What have I done myself? Our mumu no too much. This evening you will die. As e be. Run o. Papa, Papa, you no fit believe wetin I wan tell you now. Odogwu, wetin happen? No be one man. I just dey waka on my own o. He just beat me. One man beat you? Yes. And you know wetin dey pain me pass? Eh? He say if I call my father, he go still beat am too. Odogwu. Papa. Odogwu. Papa. Papa, make we dey go, make we dey go. Hey! Odogwu. Odogwu. Papa, I dey side, I dey side, make we dey go. Eh, Papa, Papa, na him be this, na him be this. Run o. No be me wey go beat the second time. Papa, you dey go now? Dey come house, dey come house o. Papa, wait for me. It is what it is. It is what it is. You got the point now. Dey on top am. Dey on top of am. Now, action. Hey, bango dey, Jesus. Huh? Papa, Papa. React the way you react for wide now. Papa. Action. Action. Papa, Papa, na him be this. Cut.